Aber ich dät gern zuerscht widder das Harz zuerscht ruinieren. Wie mer sieht, mir hammer beim nächsten. Un ich stick jetzt schun mol an. Weil das niemals reiche werd, was der do liefert. Entspannt eich doch mol bitte, ja. Schaue mer mol alles an. Aber als nächstes, mir jetzt unbedingt wissen, was passiert, wenn mer alle aktivieren. Ob dann irgendwas passiert, kenne mer dann in die Mitte von dem Ding eini, is do irgendwas? Keine Ahnung, mich interessiert das aber so brutal zurzeit. Die zwei, die mache mer halt selten, wenn ich's zusammenschneid. So, aus, aus, aus. Aus. Ja. Der aus. Ah ja, der hat jetzt kein Ding mehr. Okay. Was hammer jetzt? Die Frage is, wie muss mer das sehen? Die Dinger und die zwang immer auf one. Okay. Wie's ausschaut. Der zeigt auf das, wo mer waren. Dann zeigt der noch auf eins. Der noch auf eins. Do jetzt mol sagen, ich tät jetzt erstmal zu dem do fahren. In die Richtung. Was is das? Das is schon geil irgendwie. Das is endlich mal irgendwas, was du machen kannst in Ding. Astroneer, außer Weltraum überleben. So. Da muss doch irgendwas passieren, wenn man das hat. Da braucht man jetzt auf alle Fälle noch Kohle, is mir aufgefallen. Upsa. Bam, bam. Bam, bam. Gut. Also ich fahr jetzt mal in die Richtung, wo der hinzeigt. Wir sehen uns vielleicht beim nächsten Hunt. Kann sein, dass es ein bissel länger dauert. Kann aber sein, dass es nicht länger dauert. Ach ja, was ich grad vergessen hab. Ich hab vorher noch so ein Wrack gefunden, da haben wir noch ein Lager gefunden und ich hab ein bissel Graphit noch gefarmt. Also alles gut. Also dann, bis gleich. So, und jetzt sind wir auch schon beim nächsten. Und wie man sieht, so, ich hab da erstmal ein bissel ausbuddeln müssen, das Ganze. Das ist einfach unter der Erde gelegen. Ich hoff jetzt, dass das funktioniert. Ich hab bloß noch zwei Kohle. Wenn nicht, müssen wir wahrscheinlich einen Zwischenstopp machen. Das ist jetzt doch umdrehen. Ich hoff, dass es nicht langt, was da drin ist. Ich hoffe es, wahrscheinlich langt's nicht. Wahrscheinlich haben wir so viel Pech, dass es nicht langt. Schaut nicht so aus, ne? Verdammt, es langt nicht. Verdammt. Langen zwei. Zwei langen, war's echt mega. Die Sonn kommt auch langsam raus. Kommen wir da nicht hin. Okay, zwei langen. Okay. Du brauchst halt viel mehr davon. Ausschalten. Ausschalten. Gut. So, ich glaub, wir haben jetzt aber zu dem anderen gegangen. Glaube ich zumindest. Dunkler Schnittpunkt, innere Erhebung. Ich möchte unbedingt wissen, was da ist. Ich glaub, glaab, do kenne ma hie, wenn ma den do aktivieren. Ich weiß bloß net, wo des jetzt is. Also der einer zeigt immer do hie. Einer zeigt immer hie. Kenne ma von do. Passt. Bam. So, offene Stelle. Müsst dort sei. Dort. Passt. Do. Do. Do vielleicht. Oder der do. Des Problem is, wie kummt ma do wieder aussi? Ja, ich schau mal, ob ich den nächsten find. Wenn net, sehn ma uns wieder, wenn ma an der Base san. Also, bis gleich. So, jetzt san ma kurz daheim. Wo san jetzt die annern? Des is was Störendes. So, drei. Müssten gelangen. Dann tun ma des do mal do owwe. Des do kenne ma owwe do. Die do hinten aa net. Sinnvoller als woanders. Des tun ma mal kurz zur Forschungsstation nach vorne. So. Merken ma erst mal, wie viel ma von denen haben. So. Wo is denn? Hallo. Wenn ma do immer hängen bleibt, is ab und zu schon e bissel störend. So. Nummer 2. Bringen zwar net viel, aber wenn ma schon mal do haben, dann kenne ma's aa durchballern. Nein! Des wollt ich net. Verdammt. Ei, ei, ei. Des war jetzt net so toll. So. Dann tun ma die mal do hinten dazu. Und dann noch einer. Do kann ma sagen, dass ma fünf Forschungsproben haben. So. Dann tun ma einfach do hie. Drei Generatoren haben ma, gut. Dann, ich hab jetzt aa geschaut schon mal, wie ma fahren müssen. Mir fahren jetzt zu der nächsten Ding, was mir do haben. Und dann is ganz egal, wie ma fahren, is nämlich genau auf der gegenüberliegenden Seite vom Planeten. Lass mich bloß kurz mal gucken, do müssen ma um. Ich weiß inzwischen aa schon auswendig do. Des is brutal. Irgendwo do vorn muss es sei. Ja, do. Ups. Die Pflanze macht mir schon nervig. Is so cool, dass du am Anfang oder so mal e bissel Bytes sammeln kannst, aber des irgendwann stört's dann einfach doch ganz schön. Wieder ausweichen. Dann kann ich euch des zeigen, wie des macht. Du, du, du. Im Prinzip kann ma sogar den Generator noch mitnehmen, weil der wo do oben is. Weil do is ja noch einer. So, jetzt schauen ma mal. Also mir san jetzt do und genau do schaut so aus. Nein, des wollt ich net. Ah, wenn's wenigstens aa mitporten tät, des war wenigstens cool, aber des tut's ja net. Des wollt ich net. Nein, nein, nein. Des is natürlich net so toll. Es is, doch, des is ziemlich genau uff de annern Seit. Awwer es is ganz egal, wie mer fahren, mir kemmen immer hie. Un irgendwann zeigt mer's sowieso. Do müssen mer hie, danke. Awwer ich hab noch net so ganz verstanden, was mer des bringen soll. Soll mer dann üwwerall e Basis uffbauen an denne Dinger? Dass ich do weiterfahren kann oder so? Ich loss den jetzt do, den. Weil ich's einfach net brauch. So, un jetzt fahren mer in diese Richtung. Schauen, dass mer ungefähr grad bleiben. Do, wo des uffgeht, müssen mer hie. Immer im Gegensatz zum aufgehenden Sonne oder so. Do müssen mer wieder. So. Diesmal nemm ich eich glei mit, weil's jetzt aa schun wurscht is. Jetzt kemmen mer so e kleine Exkurs kemmen mer noch mache. Wenn's dann länger wird, dann wird's länger. Wenn net, dann net. Des is dann aa wurscht. So. Emol hier durch. Uiuiui. Muss mer doch erscht aussteigen. Mir haben schun wieder kee Dinge, weil ich's vorher mol ausgelad hab. Des is immer des Gleiche, wenn du emol was tust, dann hast du uff emol nix mehr. Dann ladst du emol aus un dann, wenn du es brauchst, hast du es nimmer. So. Sin do jetzt. Gehn mer jetzt weiter? Danke. So. Dann muss mer natürlich immer nur schauen, dass mer nirgendswo einerennen, einfach so blind. Also kann mer mol schauen, was do drin is. Mit Schreiberherz. Irgendwie hat er ziemlich viel Lava inzwischen. Is mer uffgefallen. Do is sonst nix außer Lava. Keramik, Zink. Okay. Was brauch ich emol do? Brauch ich jetzt aa net unbedingt. Do würd ich sagen, mir fahren do rum. Schaut nämlich net so bergig aus. Ich hoff, dass es so bleibt. Nämlich ganz gut. Meistens sin dort so ziemlich viel Stoaner in den lila un blauen Gebieten. Awwer do müssen mer jetzt durch. Un ziemlich viel Bäume halt. Upsa. Do rum. Do vorbei. So. Un weiter geht's. Immer schauen, dass mer ungefähr uff de gleiche Streck bleiben, weil sonst gucken mer wieder ganz woanders hie. Des is des. Un deswegen haben mer den aa vorher net gefunden. Beziehungsweise ich net gefunden. Awwer jetzt findt mer ihn, glaab ich. Des wird schun ganz schön kompliziert inzwischen. Ja, ziemlich viel Schluchten do. Des is, als dät uns Spiel abhalten wollen, dass mer do hiekommen. Ich weiß net genau warum. Awwer ich hab des Gefühl, do waren mer schun mol. Kann des sei? Kann des sei, dass mer do schun waren? Hey, do waren mer doch schun mol, oder? Also ich uff alle Fälle, ich glaab, du warst do net dabei vorher. Müssen mer wieder weiter um, is mer uffgefallen. Eieiei. Wahrscheinlich kommen mer glei wieder an de Base o. Wenn mer die ganze Zeit in Schlangenlinien fahren. sehn mer jetzt dann natürlich aa net. Hopp, ja, also vun weitem schon. Hey, do war ich doch vorher grad erst. Also do war ich wirklich vorher grad erst. Hä? Bin ich genau so drüber gefahren? Ich bin mir aber schon e bissel verarscht vor. Ich bin mir jetzt schon e bissel verarscht vor grad. Do bin ich vorher aa durchgefahren. Hast kein Strom mehr, is mir grad aufgefallen. Fahr jetzt do so mal um. Do war ich nämlich net. Oder? Wart einmal. Wart einmal, wart einmal, wart einmal. Jetzt möcht ich mich doch verarschen. Do is unser Base hinten. Sin mer irgendwo falsch gefahren wieder. Safe. Sin mer jetzt einmal rundum, das kann gar net sei. Hä? Müssen mer nochmal zurück aus. Hä, ja, ich schau jetzt nochmal allee. Ich hoff, dass ich's find. Ich such das jetzt so lang, bis ich's find. Also bis gleich. So, jetzt hab ich's endlich gefunden, das Ding. Ich glaub, ich bin jetzt, glaub, 18 Mal oder so an der gleichen Stell vorbeigefahren und hab jetzt irgendwie geschaut, dass ich das do irgendwie find. Und das is natürlich mal wieder voll eingegraben. Du Scheißding do. Ja, ich werd das jetzt erstmal wieder ausgraben und dann sehn mer uns gleich wieder. Bis gleich. So, jetzt hab ich's endlich geschafft, dass ich alles freigeraamt hab, dass mer do einerfahren kann. Jetzt steckt mer an, schalten mer an, schalten mer do an und natürlich do an. Und dann muss das der letzte gewesen sein. Bin gespannt, ob mer jetzt in den Kern eini kennen oder net. Und wenn mer dann erstmal zurück gehen zu unserem Place of No Return. So. Wart mal aus. Okay, do kennen mer net hie. Do müssen mer wahrscheinlich eini und das wo innen machen. Aber ich versteh das net ganz. Mer sin jetzt wirklich do unten. Also, mir müssen mal ins Erdinnere. Und dann müssen mer uns das anschauen. Mir haben jetzt wirklich jedes Ding freigeschalten in der Folge. Und jetzt schauen mer mal, dass mer do wieder rauskommen. Das do is einmal so. Ja, ich hab mal falsch angeschlossen. So. Hinauf, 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 hinauf. Kann mer wenigstens sagen, mir haben halt das do. Tja, dann müssen mer wahrscheinlich in der nächsten Folge oder so mal bis in den Erdkern vordringen und hoffen, dass mer das finden, was mer do suchen. Im Prinzip, das am schnellsten gehen, wenn mer uns einfach obigraben. Aber das kennen mer natürlich net machen. Weil sonst finden mer gar nimmer außi. Oder kennen mer, glaub ich, nimmer außi. Das is jetzt die Frage, wie mer das dann machen. Was tust du denn? So. Da, hallo. Magst du jetzt vielleicht? So, hinauf, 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 hinauf. is des Mittelding. Hoppala, hoppala, hoppala. Bitte natürlich net, dass der do wird. So, also scrollen wieder. Ich weiß aa net, warum es immer so nach unne scrollt. So. Jetzt schauen ma, dass ma wieder heimfinden. Ungefähr weiß ich's noch, aber ich weiß ja grad nimmer genau. Fahren ma jetzt noch miteinanner heim. Dann schauen ma mal, dass ma unsere ganzen Sachen wieder bestücken. Aa noch Graphit, aa noch. Na egal. Braucht ma jetzt grad net. Upp, do sin sehr viele Schluchten, is mir aufgefallen. Upsa. Gut. Und der is einfach mal so querfeldein fahren. Ich glaub, ungefähr die Richtung war's, wo ma gelebt haben. Vor 100 Jahren mal. Schauen ma mal kurz, was da drin is. Do is a Monium, wie's ausschaut. Ja, des nemme ma mit. Des kenne ma ausnahmsweise mal mitnemme. Des waren gute Güter, die wo ma do gekriegt haben. Und do is noch a großes Sonnenpanel. Stelle ma die do mal weg. Wenn's des mal einfach geben daatst, du Scheißding. Net die ganze Zeit irgendwas anderes tun jetzt. So. Dann geht's schon weiter. Wee, wee, wee. Do mal. Oh, das is a Drecksbusch wieder. Oh, das is nur. Fehlt mir viel zu Zeig grad. Das is echt irgendwie a Problem. Nee, das is doch aa wieder. Nee. Das kann ich aa net do wieder, gell? Nee. Das is schon a bissel doof. Hätte ma jetzt a Graphit dabei. Das is jetzt wieder das. Egal. Schauen ma erstmal, dass ma heimkommen. Kenne ma sicher irgendwann irgendwie nochmal her. Wenn net, wenn ma inzwischen genug Kupfer, dass ma sowas selber machen kennen. So, einmal hier durch. Mal wieder mehr sehen von der Welt. Ah, okay. Jetzt kenne ma wieder raus. Da müsste ma, glaub ich, lang. Ja, danke, dass du einfach irgendwo hiefährst, wo ich net hiegelenkt hab. Dankeschön, hey. Mein Gott, hey, du kannst net einmal fahren, ohne dass Ding, weil der so scheiße lenkt. Schau mal, ich lenk nach links und er lenkt nach rechts. Weiß net so ganz, was du da für a Problem hast. Ei, ei, ei. Da sind ma vorher schon mal gefahren. Ich weiß net, ob das aufgenommen war. Aber da geht's auf alle Fälle zurück nach Hause. Eigentlich gar net so weit weg von uns. Is mir grad mal so aufgefallen. Eigentlich ziemlich nah sogar gewesen. Frage is, kenne mir das eigentlich auf dem Ding da mitnehmen? Und das herunter net? Nemme mir das herunter noch? Nee. Ich denk, das geht vielleicht. Dann werden wir wahrscheinlich den großen brauchen. Ich frag mich, wenn wir einfach en Schredder da aufführen. Is die Frage, ob das funktioniert. Guten Tag zusammen. Schön, dass Sie alle da sind. Zur täglichen Routinearbeit. Hallo. Hallo. Geht doch. So, dann hängen wir da wieder an. Hey. Hallo, danke. So, das haben wir, das haben wir, das haben wir. Wir haben jetzt auf alle Fälle die ganzen Dinger aktiviert und jetzt müssen wir schauen, dass wir in den R-Kern dann einmal reinkommen. Ja. Das werden wir mal ganz vorsichtig anpacken. Aber ich weiß noch nicht genau wie und was. Und das schauen wir dann beim nächsten Mal. Ich glaub, dass das eine übelst lange Folge ist mit den ganzen kurzen Sequenzen. Aber ist nicht so schlimm, dafür haben wir alle Dinge jetzt aktiviert. Wenn es euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like. Und wir sehen uns beim nächsten Mal. Also, auf Wiedersehen.